กรรมความเพียรพระไตรปิฎกนาถครั้งที่ 82 วันที่ 22 ตอนที่ 3 บทที่ 11 บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā bhāvanānañca etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca dīpasīlino ca, sukhito sukhitā ca pajā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca aññopaddasatthako, anālappakasattikaṭṭhā sammāti, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca samaṇo ca gāravo ca sabbadassanā, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca sunnāsī ca kanīnā kāyena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā sammāvāyāmā ca samādo ca dhammacariyā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca tapassā ca ariyasaccāna dassanaṃ, ariyasati ca bhāvanā, etammaṅgalamuttamaṃ. Cittaṃ etenaṃ samādhiyati, ariyappaññena sataṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Sati ca bhāvanā samatthi ca bhāvanā, etammaṅgalamuttamaṃ. 12 บทสรณปริตร Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ attha samānena, atthi kosatratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhasāsanaṃ paṇītaṃ, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dhammaṭṭhitatā sugatā sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te attānampappattā bhāvānaṃ, vivekaṃ athāhuna suyiṭṭhaṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, te vippasannamanāvilā, purimañca labhanti ne tassā sammappaṭibhāno, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. สามบทสวด บทสวด Atthā have cittaṃ āyuṃ sayaṃ, niccaṃ niccaṃ vusāyino, neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā, cittaṃ ādiccaṃ ariyasāvakāyino. สี่บทสวด Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, tesaṃ me mānusiyā mā sapaññā mā ariyā mā piṭakasambaddhena mā paṭivimānasatena mā āgāparavisayena mā ariyasīlā mā pāpūpasamatena mā samāno no yathābhumehi samanāgate, ime dhammā kusalā, ime dhammā baddhā, ime dhammā vimuttā, ime dhammā dhammasamatthā paṇītā, hitāya sukhāya saṃvattanti, atthābhumehi paṭipannā, hitābhumehi anvaḍḍhā, ime dhammā kusalā, ime dhammā baddhā, ime dhammā vimuttā, ime dhammā dhammasamatthā paṇītā, hitāya sukhāya saṃvattanti, atthābhumehi upaṭṭhāpitā, hitāya sukhāya saṃvattanti. 14 บทสวด Upādiyyati jīvitamaccuyuṃ, tamupanissayanti dhāraṇā, etammaṅgalamuttamaṃ. Anupādāti ariyā sukhāvahāti, atthā niyati jīvitamaccuyuṃ, tamupanissayanti dhāraṇā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokayatañca te santike, so yotthakāriṇī saññā, mokkhappayā ca taṃ sati, tathāpasīdati, sukhāya hoti. Yaṃ jīvamāno kappaloti, ucchambhamo averamakkhaṇi, brahmacāriṃ dhammo Paṇḍitānañca yo dhammacāro rajāpi ca, tāvimānanubhāvito upaṭṭhāyeyya, aññeti dhammo ca maraṇaṃ subbe upavicchanīyā, hīno saṅgarante mahāsenā maccunā, abhakampe etaṃ vihārapi āraho, sati etaṃ vihāro santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สามารถไล่บุคคลไม่มีสติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรวิจักขณะ คือพระราชดำเนิน 18 บทเรียนคาถาแปล Dānadhammo hi anatthito, taṃ vippamutto ācikkhate. Paññādhammo hi anatthito, taṃ vippamutto ācikkhate. Dānadhammo hi anatthito, taṃ vippamutto ācikkhate. Sabbe iddhūpadesavidhinā jitupañño, เราจะละเว้นเป็นต่างๆ ด้วยภาคของเราทั้งปวง Kammañca hi anatthidhaṃ, ความมีกรรมของตน ความไม่โกรธ ไม่มีความเบื่อ ไม่ตาม Yaṃ kammaṃ เก้า บทสวดคาถาแปล Dukkhappattā ca dukkhā, bhayappattā ca bhayā, sabbadukkhaṃ parittaṃ parittaṃ. Gacchantu devatā, sabbe buddhā balappattā, sīlaṃ rakkhantu tejena. 20 บทสวดคาถาแปล Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhisāsane, tejena dhammatejena hotu pūjā, tejena dhammatejena tejapālanaṃ hotu. Ārāmikā devatā, gāmā devā jitā jitā, sambuddhā buddhā buddhā kālā buddhā ye pi dhammadā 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 dhātu ciraṃ dhammaddhammaṃ saṅgho hotu sabbadā. Yāyutā ca devā sabbe pete dhammadā vuḍḍhibhāvāya brahme abhikkanteti. 21 บทสวดคาถาแปล Puññassidānā āgatassa ñātakānañca yasassino, ime te santapāṇino hontu sattā sukhitā. ขอสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ จงได้รับความสุข Ye pitā puttā amatā ñātayo sakhā parivārā, ye ca aññe คือเราและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นบิดามารดา ท่านข้าเจ้าหรือผู้เป็นแม่ท่านกลาง Sattā ye ca loke abhikkantā, te buddhā sattā tadābhavā. ยังมีตั้งแต่ในโลก สาม คือ สี่ ห้า หก เจ็ด ห้องเทพทั้งหลาย ยา ยา นิจจา ปฏิเท วะ รัง สุ เต สัง นิจจา ปฏิเท อธิ เทวะ เต สัง วิโย ยุ สัตว์เหล่าใดทราบมีการสวดมนต์ของพระเจ้าแล้ว สัตว์นั้นย่อมมีแก่สัตว์นั้น พยาธินา ติปัญญา โลกในเหตุ สัพเพ สัตตา สัตติ โหตุ สัพพะ สัตตา สัพพะ สัตตา สัพพะ สัตตา สัพพะ เพราะเหตุคือ